Obbligu 3 annos at passadu. Dae s'atera 'orta chi mi as bidu. Subra su palcu a festa adornadu e che poeta mi so esibidu. Cun Ladu e Farina aia cantadu, in su coro m'est restadu imprimidu. Ma tesoro 'e ti dare non promito, ma nessi unu saludu ti ripito. Salude a tie populu nuoresu chi po ocannu a inoghe mi as trazadu. Deo seo unu noragugumesu chi in zona non che fio mai passadu. E fin'a oe non m'aias mai intesu a Peppinu Rosa de sambenadu. Oe m'as invitadu e cuntentu che acudo e cun totu su coro bos saludo. Varios 'eranos abberu che at passadu. Cando sos versos bessian cun briu. E bundanziosos comente unu riu, ma a boltas bundante a boltas siccadu. E in su coro 'e s'ierru ch'aia cantadu e como canto in su coro 'e s'istiu. O cara Nurri in sa tua dimora e dae coro ti saludo ancora. Ma in omaggiu 'e Talia cun in omaggiu 'e Talia cunsidera cantende in rima sarda e poesia. Però ti naro cara cumpagnia non so 'e muta 'ona custa sera. Ca b'apo tentu una maladia e b'est a su coro cunsidera. Ma custu sero fatto su chi poto e de annos nde tenzo 78. Ajo Antoni canta rie rie e dai su cuntentu si bi sese. Ajo chi tantu 'etzu non che sese ses quasi in edade che a mie. Però deo so osservande a tie non creo chi nd'apas in prus. fagher betzu, m'as leadu s'impreu, faghe su pitzinnu che a tempus meu. Si carta cantare inoghe istentada. Non pretende mancu sa medaglia. Antzis cun sas rimas già si apentat Mancari non bessant tantu de vaglia. E poi ammenta su soldadu in battaglia gherrat e ma non si lamentat. Gai tue Antoni bola che su palcu, canta e non ti lamentes in palcu. Ma cantende inoghe in poesia in palcu lu faghimos su duellu. Profumada est sa rosa 'e su gravellu in su giardinu de sa fantasia. Ma sas musas giamendelas appellu Melpomene era tue Urania. E non las pongas tue in olviu ca mi dan a mie forza e briu. Deo seo 'ennidu a custa zona ca l'ischio chi cantaiat zene. Inoghe est issu su re de s'Ippocrene cuddu chi si diletat In Elicona. Però però Antoni mente ti mantene chi deo so su fizu de Latona. E si cheres cantare bene custa die deves ponnere in mente a mie. A ite ti das tantu olvidu e pena. Caru Antoni sa mente l'aberis. Mancari 'enzas de logu furisteri Canto in custa serada serena. Che nebode tou in su paliu 'e Siena chi at bintu che menzus cadderi. Gai bincas tue che a titia In sos palcos de sa poesia. Ma cantende in custa sala amena ti cantamos in sarda poesia. Tue l'ischis ca unu nebode tenia est campione in su palu 'e Siena. E deo in Nurachi appena appena chi fia 'essidu campione in poesia. E tando Rosa e Carta ite mi narat Sun sos Atzeni chi binchen sas garas. Mesu via vai. Nebode tou at binchidu in Dubai ma tue deves bincher custu sero. Però abbaida chi sempre deo impero tue no as a imperare mai. E si cheres balanzare s'istendardu bisonzu chi lu movas su versu sardu. De Sardigna puru o de Europa non naro chi bessas che canaglia. Ma deves cantare che poeta 'e vaglia mesche si as su 'entu in popa. Pares pretendendela sa coppa prima de sa fine sa medaglia. Ma atentu chi no arrives in ritardu ca totu s'idet a su traguardu. Tue carta erede 'e s'Elicona naras ca ses poeta famosu. E nde tenes in poesia gosu ma non ses benidu 'e cussa zona. In Logudoro b'at puru zente 'ona su versu tou como est a riposu. E siat pro su male o pro su 'ene arrispunde Antoni Atzene. Ma ca no est su caddu tale e quale. Chi 'essit primu in su situ toscanu. Antoni a custa zente ses paesanu non t'emotziones e canta normale. Si cantas ch'as sa dote naturale as a bider chi ti tzocan sa manu. Canta trancuillu a vela isparta e a rosas non timas e ne a carta. Si torro una risposta, francu errore, si non so de poetas paladinu. E a su Logudoro già nd'apo amore, Mancari apartenzo a ateru terrinu. Ma fina in Ardaule unu fiore naschit minore unu gelsominu. Chi est cantende in su terrinu sardu Ma in Nurri naschet unu fiore cardu. Tue carta poeta 'e altu gradu, sero ses cantande cun su nurresu. In su logu furisteri. Bum! Aplaudi ca mi emoziono. Tocca carta canta innoghe in poesia e no ca ses faghindemi bella sa otada. E tue rosa cun sa musa adornada mi 'enis a cantare in poesia. Ma deo como emotzionadu sia no isco de leare calch'istrada. E de la cantare sa poesia e la cumprender m'as a bider ca m'ap'a difender. Antoni inoghe su coro aberi. Si che cheret lòmpere a traguardu. Za chi ses poeta de mestieri, ajò coraggiu e faghe s'azardu. Carta in sardu cheret narrer paperi. Paperi ammenta cheret narrer in sardu. Si sias coraggiosu e Antoninu ajò e attacali unu luminu. Ma de atzender fogu già faghet proa. In d'unu modu bellu e geniale. Ma tue puru in custu festivale No as nadu como abberu cosa noa. Ca su 'e Nora Cugume paret sena coa, lepereddu ch'est andende male. Già ti tenzo como a su fiancu Male tintu e cucuru biancu. Ma sezis fende bellas sas otadas bene fatas e serradas in oto. Ma deo inoghe fato su chi poto no ap'essere 'asai imbenujada. Però carta non fetas de cumplotto pro dare a mie calchi iscantulada. Ca chi t'apretto non currer piusu e rue tue sutta e deo susu. Giuanne bella l'as fatta s'otada pones fogu e non preparas sa doa. Tue prima l'as fatta sa proa nande carchi frase isbagliada. As nadu chi non porto sa coa mira chi as isbagliadu istrada. Deo l'apo sa coa ancora in s'arte, tue abbàdiala a s'àtera parte. Custa beru mi paret e realtade, ma una cosa narrer ti cheria. O Peppinu de poetica zenia, no isco tantu si as sa calidade. Mira custa est sa gara in realtade, tue pares in su mundu 'e sa fantasia. Inoghe chircas de fagher isfida, pares dormidu o Peppinu ischida. Ma inoghe ch'est su palu de Siena, binchet sempre su caddu curridore. E cando su caddu curret a primore arrivat a su palu nessi appena. E su matessi est su cantadore cando bundante la tenet sa vena. Ma sun gai sas cosas de su mundu, ca b'est su primu s'ateru est segundu. Ajo Giuanne mi connosches a numene dae cando cantamos in poesia. Abba su poeta de Noragugumene no est begnu po t'abbaidare bia. Rides chi deo abbundo in fantasia, tue invece abbundas in su sumene. Già chi mi pares unu 'etelleddu sardu, paga conca però meda lardu. Su esser rassu no est una cundanna, ma s'importante est a esser poeta e onzi tantu a mustrare sa sanna pro fagher una rima sana e netta. Tue invece Peppinu pares a dieta, artu e tetteru che una canna. Mandiga 'ene si gai faghes istrada, si nos che ses che una canna ispuligada. Ma cantende in custa bella festa sa veridade ti la naro franca. Cando a mi 'ettades sa farranca tando s'otada fatto pius lestra. A carta che lu 'etto a sa busciacca 'e manca e a rosas a sa busciacca destra. Ca so unu magu devides ischire ca custu notte bos fatto sparire. Tue cheres sa frase bella e netta. Deo ti devo rispondere donzi istante. Deo accetto si mi naran dilettante, ma chi diaulu a tie ti narat poeta. Ap'a esser una canna ispuligada, ma tue giughes sa 'oghe iscannitzada. Ma de sa 'oghe mia nde ando fieru. Mancari non pretenda sa corona. E ti lu naro cun modu sintzeru, caru Peppinu sa frase perdona. Ca tenora Cugume in cussa zona Paret su logu de su disisperu. E tue invece de aer sa mente frisca bae e colli sa figu morisca. Ma lu naro comente cantadore, ma che poeta de pagu talentu. Però ti naro in custu momentu de s'esordiu finimos su rumore. Non b'at cumitadu organizadore po si dare a nois s'argumentu. Ca est su meu mi cust'ideale de s'esordiu b'est sa finale. Cando s'esordiu in fora che lu ponet. Ca rispondo a Giuanne in poesia. Non bi at disisperu in su 'Idatzone però bi at benessere ebbia. B'amos sas bamas mancari in tribulia certu no amos sa murta e su lidone. De cussu ti ses campadu fin'a oe como in su palcu ti cheres eroe. Si s'esordiu andadu est in finale. Da chi su 'e cantare est un'iscopu. Forsis brulladu amus unu pagu tropu, ma fit pro agiunghere Pibere e sale. Ma caru Peppinu ses andende male in s'esordiu caminende a topu. Cun sa mente guasi moribunda It'at a esser in sa parte segunda? Ma su logu non paret mancu istrintu. Ma inue no bi at muru bi est su trema. Po chi nono faghene unu recintu. Ma custu pubblicu inoghe m'at cunvintu e custu sero bos canto unu tema. No isco chi ingegnu est a tie Però s'eroe est tocadu a mie. S'ùrtimu biglietto mi che apo ghirradu. Lassande a sos àteros a tirare a primore. E bos lu devo cantare chi iscritore deo no lu seo mai istadu. Ma custu sero m'an dadu s'onore cun su atretzu chi m'an cunsignadu. M'est tocada sa pinna, cosa rara. Como devo iscrier in petus e in cara. Da chi s'esordiu ch'est posta a una parte. S'est finida est sa simpatica gherra. Sena pigare a sa luna e ne a Marte, torro eo in custa amena serra. E aende semper sos pes in terra, lodare devo in preghiera e arte. E dare lode e su giustu vantu, da chi oe difendo su santu. Tue carta a sos santos pones manu ca chircas unu sègiu in s'alta glòria. E Peppinu cun sa pinna est sovranu ch'acontzat a totu sa memoria. Però s'eroe in su genere umanu e issu chi ti lassat una istoria. E deo in custa bella circostanza nde canto totu cantu s'importanza. Antoni canta s'eroica funtzione ca t'est tocada sa parte 'e gherradore. Carta bos dat sa beneditzione ca est unu ministru 'e su Signore. Deo invece ap'a fagher s'iscritore bos descrio cada situatzione. Si est eroe o beneigher deo lu 'io e a sa a sa fine cun sa pinna bos lu iscrio. Ma a su santu devimos dare onores. Ca los amos in coro e in sa memoria. B'at santos monarcas e-i sos cunfessores. Chi iscritos già che sunu in s'istoria. Bi sun sos martires cun sos dottores chi ottentu han sa palma 'e sa vittoria. Ogni santu a sa gloria est accisu Sun sa corona de su paradisu. Tocca su millebattroghentonorantaduos, Colombo scoprit sa terra americana. De navigare già teniat gana impare a sos cumpanzos suos. Ma poi 'e setanta dies a sos concluos est arrivada cussa terra lontana. Ma ite Colombo inoghe si at cumpresu e giamadu s'eroe genovesu. Cue puru tocat a analizare bene. Antoni cun s'eroe si arvolat. Cristoforo Colombo in mente tene cando isbarcadu est In Ispaniola. In su mare rischiande su sambene cun caravella non cun d'una bagnarola. Ma si l'ischis de Nina Pinta 'e Santa Maria Chi l'at tramandadu sa pinna ebbia. Ma sos santos in su chelu soberanu. Un'ischiera contan pro difesa. E in su tempus de Dioclezianu chi causadu at tanta malesa. E valore tenet Sebastianu e po puresa contat A Sant'Agnesa E sunu martires chi est cosa bella pregados in donzi cappella. Ma cantende in custa gara paesana O pubbliscu iscultare tantos dese. Ma deo canto de s'era lontana su su settighentos e chimbantatrese. At fundadu sa cittade romana su vintunu de arbile su mese. E ti lu naro in custa bella ottada s'eroe Romolo chi l'at fundada. Antoni cun sa rima faghes prou. Ei cuss'onore non ti che lu leo. Però apo sa pinna cue m'impreo po ti rinfriscare sa. Cuss'istoria si ti l'at nada babbu tou l'at ischidu ca l'apo iscrita deo. Totu su chi l'ischis e as ischidu ca l'apo iscritu pero non l'as bidu. Ma su santu at sufridu pena 'e fogu, pro cussu sa palma at in cunsigna. Daghi passadu at una vida digna, miraculosu est in dogni logu. E poi ammentadi de Sant'Antiogu chi est su patronu de sa Sardigna. Pro custa terra est veru ritrattu, pero a Romolo santu no l'an fattu. Ma tziu Sceviola puru cheret ammentadu ch'est istadu un'eroe campione. A bochire a Porsenna aiat provadu ca zughiat su coro che leone. Ca fit una coraggiosa persone però mira su colpu at isbagliadu. Però Carta resta firmu incue prite non provas a lu fagher tue. Ma deo sas rimas mi pigo cun zelu. Senza pro custu peccare de vanagloria. Ma si sos santos an tentu sa gloria e l'ischimos chi che sun in su chelu. So deo ch'apo iscrittu onzi Vangelu, so deo chi ap'iscritu s'istoria. E finalmente cun d'unu pinninu lanzu apo iscritu prus de unu romanzu. Mi los lassas istare sos romanos, ca a mie abberu non mi pones in crisi. Iscultende ti son sos tuos paesanos, ma resta firmu inue su chi fisi. Si t'ammentas de Frantziscu de Assisi, unu est su patronu 'e sos italianos. Cun d'un'àtera santa ch'est Serena, chi est Santa Caderina de Siena. O Carta forsis andadu as essere a primore a visitare s'iscogliu 'e Caprera. Inie dormit cuddu difensore de sa nostra Italia bandiera. Bae tue li pones unu fiore e versa una lagrima sincera. Ca su ch'at dadu libertade a tue e a mie eternamente riposat inie. Imperu già l'an postu in presone. Ma poi at lassadu donzi possessione iscrittu at su cantigu 'e donzi criadura. E ischidinde at lassadu sa fortuna de connoscher frade sorre e sorre frade sole e sorre luna. Ma s'eroe at de sambene unu bagnu Ca de ispada e iscudu si est armadu. E deo a Cristos apo po cumpagnu daghi in terra meda apo pregadu. E-i su fatu de Leone Magnu chi sos barbaros in su Mincio at firmadu. Po non causare de flagellos peus, firmat Atila su flagellu 'e Deus. Ma Errico Toti aiat in bidea su nemigu de aere ochidu. Est capitadu in sa gherra europea, cussu già l'ischit ogna individu. Ca issu tando gherrende in trincea ischide totu ca l'ana feridu. Però de Toti sa pius cosa bella iscudet a su nemigu s'istampella. Canta cosa mi azis raccontadu. Eroes e santos bene a puntinu. Ma chie at custas cosas tramandadu. De Oratziu Coclite e de Longinu. Est totu su meritu de Peppinu ca sa paperi e pinna preparadu. Po bos fagher ischire pilu e tzudda, si no no izis cantadu nudda. Ma de cantare lassami s'arcanu. Ca sa pinna nd'est fatende abusu. Ma su chi sighit a Maria e Gesusu est promintu a su chelu soberanu. Poi Pedru l'at mortu a pes in susu in sa rughe in su Colle Vaticanu. De primu Paba meritu li dana de sa Cheja Cattolica Romana. Ma su santu ja tenet su podere, tue pregas a santu e a Gesusu. Ma a bortas cando as dispiaghere so cunvintu chi faghes de piusu. Cando nde l'at furadu sa muzere, Menelau sa gherra at postu in usu. Abbratzat su santu a totu fua, si grande furana muzere tua. Antoni oe donzi paesanu. T'est osservande a su fiancu meu. Lassa istar'a Menelao su grecanu su ch'a Tindaru at post'in peleu. Atacande su logu troianu at distrutu su popolu acheu. Deo est una faula cussa ch'apo racontada ma cussa gherra non b'est mai istada. Ma su santu est che unu cherubinu ch'in s'istoria at talentu e valore. Si t'ammentas de Tommasu de Aquinu chi valorosu fit un'iscritore. E sos iscritos de Sant'Austinu tra sos santos contat unu majore. E valorosa est Santa Rita 'e Cascia ch'est dispensadora de ogni grascia. Si de s'istoria mi ponzo in caminu ca mi piaghet a ti la cantare. Cun d'unu versu aladu e genuinu Cun d'unu versu aladu e genuinu su tema meu po poder innalzare. Pietro mi ch'at posta sa miccia sull'ominu e-i su ponte at fattu saltare. Omine coraggiosu e cun impreu E at salvadu su populu intreu. Ite tocat de ti narrere, o Giuanninu. S'involontariu fattu lu at s'errore. Mi at sanadu Tommasu de Aquinu, issu fit unu valente iscrittore. Narami puru de Sant'Austinu chi in s'ispunda fit sempere pensadore. Ma po usare, ma po iscriere sa pinna at usadu e mai at unu santu manizadu. Ma cussos santos sun como in sa losa e apartenen a nobile zenia. Ma una cosa ad Atzeni narrer dia, a daghi in Uri est zona famosa. Onz'annu già festades a Santa Rosa e festades a su profeta Elia. de Nurri penso custa cricca chi non festa mai a Pietro Micca. Canta carta in paghe e unione ca inoghe ti 'ongo sa sentenzia. Ca ti l'amentas a Napoleone un'eroe cun bene e preferenzia. Poi ti canto de Achille s'eroe mirmidone chi a Troia distruttu issu ch'aiat. E tue Peppinu nde tenes merittu ca l'as cun sa pinna bene iscrittu. Deo pensende fia unu mamentu. In s'ora chi fio sa conca bola 'ola. Ma cheria narrer una cosa sola po non ponner sos santos in turmentu. Si sos pitzinnos imparan in iscola o puru che los mandan a cumbentu. Po imparare a iscriere e crescher geniale che lu mandan a un'iscola istatale. S'iscola arta como la preferi po essire s'istudente campione. Ma faghe a su santu un'oratzione si a su paesanu o su furisteri. Poi già l'ischis chi Frantziscu Saveri missionàriu ch'andat in Giappone. Dae s'Itàlia a s'àteru continente po fagher tantu bene a cussa zente. Già est bella sa tua opinione, in su cantare si bi ponzo manu. Ma cito a Cesare campione ca fit in s'idulu romanu. Isse at fattu una distrutzione dae Italia su logu lontanu. E ca l'as iscrittu e copiadu su menzus eroe mi famadu. Chi fit eroe Cesare mi as nadu. Antoni iscurta bene in custu situ. A cosas gai m'intendo istutzigadu e m'enit in sa memoria s'apetitu. Ma cando dae sa Gallia nd'est torradu su de bellu gallicu at iscritu. Bidu chi non fit un'eroe ebbia, ma fit amante de sa pinna mia. Ma su santu at valores infinitos in sos postos malos e mundanos. Pro debellare sos chi sun male sanos in totue avantu cun meritos. E Don Bosco agiuende sos giovanos su Cottolengo pro sos poveritos. Ca sos santos de cussa zenia Servini pro agiudare ebbia. A ti lu narrer inoghe est importante, la ca la presento cun vera genia. Tue o Peppe mi citas a Dante, iscrittu as sa Cumedia in poesia. Ma eo ti canto de Archimede, de Atlante, sos eroes de sa mitologia. E tenen un'onore infinitu. Certamente ca tue l'as iscritu. Narat Don Bosco fit santu importante. Sa resone niunu ti che la leada. Però giraiat notte e die cada istante regollinde sos pitzinnos de s'istrada. E-i s'istrutzione a issos dada nende no patedas pius sos brigantes. E miraculos no nd'an fatu est cosa ischida, ma cun sa pinna mezoradu si an sa vida. Ma cale santu chi contat profundu e tenet una gràtzia infinita e una preghiera benedita Faghidela e non giredas in tundu. Su chi at fatu Teresa de Calcutta at sa fama in totu su mundu. Ca de Cristos contat digna erede Atru che sos fatos de Archimede. Ma già sun bellas sas bostras cantones ca est cantada bella poesia. Però inoghe dade Atentzione ca sa rajone sana est sa mia. Ca ti lamentas sa fortza 'e Sansone at fatu ispantu a s'umana genia. Cun d'una barra 'e ainu chi assimizat Ischit cand'as bochidu duas mizas. Antoni cun sos eroes no as pelea. Già non ses navighende in su desertu. Tue de s'Iliade e s'Odissea mi nd'abbizo chi ses unu espertu. Leggidu as s'Eneide po Enea su coro e-i s'ogiu ti at abertu. iscrittu deo. Iscrie bene, mi raccumando ogni eventu, ca sa pinna tenet cussa sorte. Ma dogni santu contat pius forte, li faghen semper unu monumentu. Padre Kolbe in su campu 'e cuncentramentu salvat un'omine dae sa morte. E issu in cussu postu moribundu fit, morit issu de famene de sidi. Bella otada o Peppe m'as cantadu, ma custu sero ses in bona muta. Però sa mente mia puru b'est allutta ca tenzo unu versu artilocadu. Ammenta Madre Teresa de Calcutta cantu lebbrosos at curadu. Femina saggia immortale e divina, narala ai cussa puru un'eroina. De difender sa pinna apo s'idea. Chi siat biru chi siat appenninu. Ammenta su Conciliu de Nicea su capugu 'e Santu Costantinu. Santu Giagu cun mannu determinu cun d'una pinna ruza ancora e fea. Po li fagher pubblicare cuddu edittu a Costantinu sa littera li at iscrittu. A Madre Teresa ponela in ausiliu, ca igue as isbagliadu in pienu. In su de Nicea Como ista serenu, si chirchende ses cussu conciliu. Bi fit inie santu chi fit Basiliu, umpare a Gregoriu Nanzianzenu. E fattu ana in disputa su contrariu, Lottende contras a sas tesis de Ariu. Ma faghinde su pastore pius de chimbant'annos de ogni manera ja nd'apo passadu. A bortas cun su coro angustiadu e a bortas dolores e afannos. Ma b'apo deghe fizos procreadu e sun oe mira totu mannos. E de su chi ti naro inoghe so siguru Tando un'eroe soe deo puru. Fin totu contra sa tesi ariana. favore a Costantinu. Però fit Giagu iscridinde continu est issu chi lis at dadu matana. Ei si sa cattolica la tenimos oe la tenimos a cussu ca fit eroe. Ma ogni santu lughet che isteddu, contat fina in terra campione. E onzunu già l'at a protetzione, mescamente in su tempus nieddu. E poi Santu Giuanne at un'anzone e Santu e Sant'Antoni tenet su porcheddu. Santu Sidoro in pes at unu boe E contat pius de su famosu eroe. Ma ti nd'ato su tema finitia, no isco si m'apa fatu onore. Però cara Nurri iscusa mia si fatu bi apo carchi errore. E m'at a perdonare su Signore ca deo puru già credente fia. E ti lu naro inoghe in sarda rima bi cheret s'eroe Bi cheret s'eroe su santu e-i sa pinna. Sero 'e custu sero a totus at salvadu. Amada zente non bos parzat ispantu. E Giuanne ca teniat su santu a totus nos at beatificadu. Deo po su pagu ch'apo tentu agguantu unu pagu istrutzione apo lassadu. In custu mundu o Nurri si bei cres bi cherimos in sa vida totas trese. De su tema finimos sa puntiglia sena causare peruna cundanna. Ma a sos santos li damos un'osanna ca sunu in su chelu a meraviglia. Però sa santidade pius manna già la possedit sa Sacra Famiglia. Cun Gesus, Maria e Giuseppe Sun sos chi abbellin su presepe. Pesade a cantare sa duina, datu ca b'est su tema a finitia. Poi nades o zente sa faina si est bessida bella in poesia. Già est unu tema sa terra rara zenia e non si cantan a sa romanzina. Però a narrer sa veridade cumpleta. No ca so deo su menzus poeta. Nisciunu ti lu negat su meritu chi oe ses bistadu su prus mannu. E tue Atzeni già as su dirittu, ses su pius chi as fattu dannu. Ma tue Carta non ses su pirittu, non pongas custa zente in ingannu. Bae chi nessunu oe si meravizat e chie lu meritat già s'abizat. Ma su dannu chi at fattu su paesanu guasi già lu pagat s'istranzu. Tochiat a mie a fagher s'abertura ma mi sezis poninde in confusione. Mi paret ch'est benida s'ocasione chi calincunu già tenet paura. Però Carta non mi paret Sansone cun custos bellos donos de natura. Ma non lu timimos Antoni in poesia ca issu est Erassitu ebbia. Ma sighidelu bonu ei custu filu, non siezis che-i su filu de Arianna. Ma deo de cantare tenzo brama, a bortas ti pigo puru in giru. Tiat esser a ti contare pilu pilu cantu che nde as perdidu in sa gianna. Caru Atzeni no as nen sutzu e nen buccia, no isparas pius una cartuccia. Toca cantamos a rima, a rima serrada ca essit menzus meda sa cantada. Deo a sos versos ca bi tenzo istima so timinde chi essat peus de prima. No nos fetas malu cussu lumene, sa culpa est de su tenore Cugumene. Ma tue no as donos de natura, ses fatende una bruta figura. Zente 'attidende una briglia e un'arbule ca mi servit po cussu de Ardaule. Forsis non bi pones nemmancu pesu, già t'at masettada s'ardaulesu. Ses grassu meda o Carta est importante, ma po fantinu ses meda pesante. Prega a Giuanne cussu pesu chi mantenes, ca bessin duos rosas, duos atzenes. Ma tue Atzene semper ista atentu, ses lanzu e ti che 'olat su 'entu. caladu e genuinu isperende chi 'essat sa faina a la cantamos una battorina. A la cantamos una battorina su guvernu est narande a risparmiare. Invece calicunu tentat solu a incassare mancari non possedit una 'isina Tando cantamus una battorina. A la cantamus una battorina. No lu supero ancora su quintale. Ma menzus a essere che porcu in mannale, non che a essere comente una sardina e la cantamus una battorina. A la cantamus una battoredda Ma cantende inoghe cun recreu. Ma mitologicu puru fit Orfeu, sonat s'arpa e fit unu poeta, a la cantamos una battoreta. A la cantamos una battoretta. Deo no nd'isco si pensat normale. Su sardu cando 'idet su mannale pensat solu a su prosciuttu e pancetta. Tando faghimus una battoretta. A la cantamos una battoretta. Cust'idea como Peppinu lassa. Su sardu apprezzat sa roba rassa. Pero iscartat fistiga sa petta e la cantamus una battoretta. A la cantamos una noitola, tue inoghe carta canta 'ene. Massimu cando ses cantende cun Atzene, Manos sutta sa conca 'ola 'ola a la cantamos una noitola. Tando cantamos una noitola b'aiat unu caddu curriolante. Si su caddu curret e est troppu pesante, lu ponen a dieta a sa sola, tando cantamos una noitola. A la cantamos una noitola Si abbondante apo sa portzione. Ma bois non bos faghen nemmancu a sabone, ca sezis solu pedde cun corzola e la cantamos una noitola. A la cantamos una, una paesana, tue Peppinu custu notte azua mia, ca tue cantas bene in poesia e a carta ndi segamos sa lana, a la cantamos una paesana. A la cantamos una paesana, Antoni cosas gai non nerzas prusu. inutile chi a Giuanne l'epas tusu cun su pretziu chi oe ti dana tando cantamos una paesana. A la cantamos una paesana a bos sezis che una conca 'e brou. Ma devides naschire dae nou ancora prima po mi dare matana e la cantamos una paesana. A la cantamos una furistera, o Carta no andes troppu in altu. Ca pagu poesia b'as ispaltu e mi as fattu dannu custa sera, a la cantamos una furistera. A la cantamos una furistera, non t'ispantes Giuanne a boghe manna. Atentu ca cando ch'essis in sa gianna preparadu t'an una matzonera, tando cantamos una furistera. A la cantamos una furistera, oe sun pro me ais e ois. Ca si sigo a cantare cun bois, mi guastades totu sa carriera, e la cantamos una furistera. Tando cantamos una bucchistiglia e tantu inoghe mi pro cambiare. A totu cantu cherzo augurare salude e paghe in donzi familia, a la cantamos una bucchistiglia. A la cantamos una bruschistriglia. Si ses poeta mannu diventadu. No est ca sas proas in su palcu as dadu, ma t'an postu calchi cosa de pastiglia, tando cantamos una bruschistriglia. A la cantamos una bucchistriglia cantada quasi bessinde sa luna. Onzunu chi apat salude e fortuna, richesa, domo cun mobiglia, e la cantamos una bucchistriglia. Tando finimos cun sa tarantella, o Carta iscurtalu atzene. De pesu ses a duas boltas de mene, però sa rima no mi faghes bella, a la cantamos una tarantella. A la cantamos una tarantella, a mie m'est girande su cherbeddu. Comente apo cantadu deo e Antoneddu. Giuanne nos at salvadu dae sa cella, goi la fino cun d'una tarantella. Tando finimos cun sa tarantella, lassende sos versos de Ipocrene. Custa zente bos at tratadu 'ene. Cando bos at postu zero in sa pagella e la finimos cun sa tarantella. O pubblicu in sala riunidu pro custa antiga e bella passione. Sempre s'istiga antiga amos sighidu e oe b'est una traditzione. Pro ammentare a Cubeddu, Piras e Tucone Ca superna su sardu an abbellidu. E tota sa Sardigna l'at ischidu ca cussos fian sos tres campiones. Però in Nurri in custu festivale sa poesia sarda paesana chi potat diventare unu tesoro. Ma non perdedas mai s'ideale de sa limba sarda isolana Ca ogni sardu lu tenet in coro. Ma como inoghe deo tenzo brama atru a Giuanni Tronci de ringratziare ca ca sa festa issu at organizadu chi tengas dogni bene in sa vida. Cun sa familia unidos a pare. E a totu custu pubblicu presente li cherzo augurare a sos chent'annos cun salude benessere e fortuna. Ma deo fino cust'umil'iscena e mi deves de coro perdonare Si casu b'apo fatu calchi errore. E retzide a zeniu unu saludu in custa nurroesa residentzia e bona notte e bona permanentzia. Nuoro si pragat po s'Ortobene. Ca b'at buscos mannos e umbrarzu. Invece Nurri si gloriat bene bene sutta 'e pitziocu podidarzu. Poi tenet cun sos caddos bandelarzu su famosu Tittia Zuanne Atzene. E tenet duos mastros de s'Ippocrene Antoni Atzeni cun Antoni Varzu. Issos suni sos meres de cussa zona chi dana lustru a custa 'idda bella. Sun sos mastros bonos de s'Elicona e tue Nurria a issos ti apella. Ca ses unu ridente e bellu logu beneitu dae su Soberanu. Ses famosa pro su monte Pitziogu. Tue ses perla rara in Sarcidanu. De custa gara mantenes insigna. Chi non manchet mai in custu situ. E Antoni dae oe pius t'impigna chi donz'annu t'an a fagher s'invitu. Ca custa est una chida ispeciale chi in totu Sarcidanu est ammirada. Deo po cussu a custa giamada za che seo curridu puntuale. E-i como chi bos apo connotu non penso prus de nd'abarrare ancora a fora. E si mi torrades a giamare ancora deo currinde che torro etotu. Divertida eo ispero siedas po sa poesia, zente amada cust'est sa bona note mia. Fortzis su Divinu Creadore. Sena tenner pinna e ne tinteri. At dipintu in Nurri unu fiore Abbellinde custa zona volenteri. Beneighende ogni arte e mestieri cun dogni 'utiu versadu 'e suore. Su masone umpare a su pastore Su massaju cun su binzateri. Idinde custa zente laboriosa. Pro allevare dignamente sa famiglia e unu futuru donare a sos fizos. Felice siat isposu cun isposa. Passende sa vida a meraviglia aende apagados sos disizos. Cun dogni bene che numerosos lizos e dae coro bos istringo sa manu, saludo a Nurri e a su Sarcidanu.